أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا وأورثهم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا. آمنت بالله صدق الله العظيم. Elbette sizler için Allah'ın elçisinde körküm örnekler var. Kim Allah'tan ümit kılsa, cana ahiretten ümit kılsa, cana Allah'ını köp istese. Cana musulmanlar, düşmanların askerlerini körgönde aytıştı. Navuşul bizge Allah'ın Rasulunu vada kılgan nerse. Allah cana Rasulü çındıkta aytdı. Alardı bu okuya imandarını cana taslimini gana küçöyttü. Musulmanlardan kebiri erkekler Allah menen kılgan vadasını tasdiqtadı. Alardan kebiri özünün nazırını atkardı. Kebirleri kütüp jatat. Alar oylarını özgörtkön jok. Allah çınçıldardan sadıklardan çınçıl ekenini sıyırın beriş üçün cana münafıklardı kalasa azaptap, kalasa tövbe kılış üçün şunday kıldı. Elbette Allah keçirimdi boğruker. Cana Allah kaytardı kafirlardı açusu menen. Alar hiçbir jaxşılıkka yetişken jok. Musulmanlar üçün uruşta Allah özü yeterlik boldu. Al күчтүү cana galip. Cana ahli kitapten bolgon Yahudilerdi alardan çepterinden çıkardı. Alardan yüreğine korkunuç saldı. Alardan bir cemaatini öldürdüңөр, bir cemaatini tutkun kaldıңar. Cana alardan jerlerini, alardan üylerini, mal mülklerini siler bası barbagan jerlerdi silerge miras kılıp berdi. Allah ar bir nesege kadir. Ahzab suresinin 21. ayetinden tartıp 27. ayetga çeyinki ayetler, 5-6 ayet. Ahzab suresinde Allah subhanahu wa ta'ala ötkönгі sabaqta eki rüküde biz aytkanbız. Ahzab, suratul Ahzab, Handaq'tı Allah Ta'ala bayandagan dep. Ötkönгі sabaqta Handaq'tın okuyası, andağı münafıklardan, 200 adamlardan okuyaları
Yahudilerдің қылған қиянаттығы ушулардығыны қысқаша айтқан едік. Бүгін Аллах Субхана ва Таала бүгінгі сабақта эми мұсылмандарды мақтап атат. Мұсылмандарды ахвалын айтып атат. Ошол учурда эки жүзүлөр өзгөчө болду. Yahudiyler özgöçe avalda kaldı. Bırak Müslümanlar kanday avalda oldu dese Allah Subhanahu wa Taala uşul ayetlarda bayandap atat. Müslümanlar korkkan jok, kıjalat bolgon jok. Allah menen kılgan wadasyny atkarıp tik durdu. Ayağına çeyin turuşup şahit bolgonu şahit boldu, şahit bolbogonu ийгилик менен кайтты деп Allah Subhanahu wa Taala mактап атат. Ошон үчүн бул бүгүнкү сабагыбыз иншалла мусулмандардын окуясы. Анын астында Allah Subhanahu wa Taala bir cümle alып келип атат. Ал cümle laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Albatta sizler üçün Allah'ın elçisinde öte çoğ ülgü var, öte çoğ körköm, çiraylı ülgü var. Kim üçün liman kana yarjullaha vel yevmil ahir, vel yevmel ahir, ve zakarallaha kesira. Kim Allah'dan ümit kılsa, ahirette istese, ahiretten ümit kılsa, Allah'ın köp istese, mına uşunday adamlar üçün Peygamber'da öte çoğ ülgü, örnek, sabak var deydi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ötken sabakta Kur'an'da aytkanbız, musulmanlarga bizdin özümüzdün canımızdan ne jakыныраак. Yani Peygamber bizdin canımızdan bizge jakыныраак insan. Oşon üçün biz musulmanlar özümüzdün canımızı Peygamber üçün fida kılганга daýarbыз. Sahabalar her daim fidaka abi ve ummi ya Resulallah dep kayrılışады. Ata-enem kurban bolsun ya Resulallah sizin kanday hizmet bolsa biz daýarbız dep turat ele. Sebebi bizge Peygamber aleyhisselam en jakın, canımızdan jakın zat. En-nebiyyu awla bil mu'minina min anfusihim degen ayatda aytkanbız. Emi bu jerde Allah Subhanahu wa Taala Peygamberimizi dagın bir suretde maktap atat. Laqad kana lakum fi rasulillah uswa hasana. Peygamber aleyhisselamda Resulullah sizler üçün öte çoğ usva. Usva degen örnek, ülgü. Sizler üçün örnek bola turgan, ülgü bola turgan en çiraylı körköm örnek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem deydi. Bu ayette Allah Taala alıp kelişinden maksat bu jerde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem uşul Handakta dagın ülgü bolgon. Handak uruşu bolgonda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem baştan ayak sahabalar menen çoğu жүргөн. Peygamberimiz öküm kılıp koyup ketip kalsa bolat ele. Barıp özünün işini kılsa bolat ele. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kılgan emes. Öküm kılıp ketip kalgan emes. Baştan ayak alar menen çoğu oşo Handakты çoğu kazışkan, Akoptu çukurdu çoğu kazışkan. Andan keyin açka kalsa açka kalgan, muzdasa muzdagan Peygamberimiz alar açka kalıp taş baylaganda Peygamberimiz da taş baylagan. Uşulardın bardığını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem baştan ayağına şeyin çoğu жүрgөн. Oşon üçün Allah Subhanahu wa Taala aytıp atat. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sizler üçün Peygamber'de öte çoğ ülgü var, sabak var. Al zattın her bir işi, her bir kılgın hareketi, her bir sözü sizler üçün öte çoğ ülgü, sabak dep Allah Subhanahu wa Taala bayandadı. Demek Peygamberimizin sabağı, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne kıldı? Oşol jerde baştan ayak özü turdu. Alар menen çoğu kazdı, bayağı bir taş çıkıp kalganda oşol taşты Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özü ne kılgan? Bazgan menen urup, sındırıp, talkalap, ap çıkkan sallallahu aleyhi ve sellem. Oşon üçün Peygamberimizin her bir kıymalı hareketi biz üçün ülgü. Oşon üçün kim jetekçi bolam dese, kim ustaz bolam dese, eldi başkaram dese, al oşonday işlerde el menen çoğu boluş gerek. Uşul biz üçün ülgülük. Peygamberimizin ülgüsü uşul bolup atat. Ne el menen çoğu boluşun gerek, eldi buyurup koyup özüň otura bergen jakşı nerse emes. Oşol iş jalpı adamzatın işi bolsa, jalpı dinge tiyişeli iş bolsa, özüňe tiyişeli iş bolsa, anda kişine debey, jaş debey, kары debey bardygy çoğu kılış gerek. Bu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in usva-i hasanası. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uşul jerde özü çoğu atkarıp biz üçün körsetdi. Andan sırtkары negizi Kur'an-ı Kerim'deki nemeler, o ayetler ballar bir okuya has emes. Oşon üçün Araplar, mufassirinler aytat, "El-ibratu li'umumil alfaz, li hususis sebab" deydi. Bir ele vakıyaga teşeli emes, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir ele cihatqa, Handakqa teşeli emes, jalpı jaşoosunun bardygy biz üçün ülgü. Peygamberimiz bir ele учурда atada bolup ülgü bolgon, Peygamberimizin 6 balası bolgon, 4 kız, 2 oğlu, 3 bolgon, 2 oğlu. Ulardın bardygy ata boldu. Kanday ata boluş gerek? Peygamber ülgü bolup körsetken. Peygamberimizin bir ele учурда sallallahu aleyhi ve sellem'den 9 ayalı bolgon. Allah meni jaşagan, alarga kanday joldoş boluş gerek, jubaylarga kanday mamule kılış gerek, alardı körsetdi. Bunlar usva-i hasana.
Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бир эле учурда жетекчи болгон, ошолор башкарган жол башчы пайгамбар, Аллахтын пайгамбары кандай болуш керек аны көрсөттү. Алла менен болгондо кандай мамиле кылыш керек аны көрсөттү. Уруш учурунда кандай абалда болуш керек аны көрсөттү. Кошуналар менен кандай мамиледе болуш керек аны көрсөттү. Кафир менен, душман менен кандай мамиледе болуш керек аны көрсөттү. Бүт барыны Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям көрсөткөн. Ошон үчүн лакад кана лакум фи расулиллах усватун хасана. Пайгамбардын ар бир жашоосу, ар бир саатында, ар бир сөзү биз үчүн чоң үлгү, успайы хасана, көркөм өрнөк. Чырайлуу көрүнүш, чырайлуу нерсе. Демек, ээрчийм десең кимди ээрчиш керек? Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. Андан башка ээрчитилген камил зат жок. Бир гана камил зат ким? Аллахтын элчиси Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. Мына ушуну Кур'ан-ы Каримде Аллах субханаху ва таала айтат: эгер Аллахны жакшы көрсөңөр, ин кунтум тухиббуналлах фаттабиуни юхиббукумуллах. Аллахны жакшы көрөм десеңер, пайгамбарыбызды ээрчигиле дейт Кур'анда. Иттабиуни, пайгамбарды ээрчигиле, иттабиу. Пайгамбарды ээрчигиле, юхиббукумуллах, силер Аллахтын махбубу болосуңар дейт. Ошон үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям жашоосу биз үчүн чоң сабак. Ар бир кыймыл аракет ишини билишибиз керек. Пайгамбарыбыз кандай мамиле кылды эл менен, Алла менен, кошунасы менен, аялы менен, баласы менен, туткундар менен, кулдар менен, бүт баары менен кандай кылды, кандай мамиле кылды, ушулардын баары биз үчүн успай хасана. Ошон үчүн Кур'анда Аллах силерге, пайгамбар силерге өзүңөрдүн жаныңардан жакыныраак деген. Себеби биз билбегенди ал киши билген. Ошон үчүн пайгамбар алейхиссалам некен биз үчүн жашоодо эң негизги муаллим, эң негизги өрнөк. Ушул затты ээрчип жашасак, иншалла, эки дүйнө бактылуубуз. Ушул затты ээрчисек, иншалла, биз бактылуубуз. Ошон үчүн иттибаи суннат, пайгамбарыбыздын сүннөтүгө эргешүү эң чоң макам. Эң чоң макам ушул пайгамбардын сүннөтүгө. Бир адам көп намаз окубаса деле, көп амал кылбаса деле, бирок ар бир кылган ишини сүннөткө муафык кылса, сүннөт менен жашаса, иншалла, ал Аллахтын досу болот. Аллахтын сүйүктүүсү болот. Жана Аллах субханаху ва таала ахиретте дагы пайгамбарыбыз менен өтө чоң макам насип кылат. Ошон үчүн Кур'ан-ы Каримде Алла таала айтат: "Лакад кана лакум фи расулиллах усватун хасана." Силер үчүн пайгамбарда өтө чоң өрнөк бар, үлгү бар. Ошо пайгамбардын үлгүсүн алгыла, пайгамбарды жашагыла, ошондой болгонго аракет кылгыла дейт. Демек, биздин баарыбыздын тилегибиз, оюбуз экен, пайгамбардай болгонго аракет кылабыз. Пайгамбар болбойбуз, пайгамбардай жашоого, пайгамбардын сүннөтүнө амал кылганга аракет кылабыз. Мусулмандын тилеги эле ошол, кауласы эле ошол. Ошон үчүн Кур'анда силер үчүн пайгамбарда, Аллахтын расулунда өтө чоң сабактар бар, үлгүлөр бар. Хасана, усба деген үлгүн айтылат. Хасана чырайлуу деген сөз. Чырайлуу, көркөм, өтө жакшы, эң мыкты деген сөз. Эң мыкты, эң жакшы өрнөктөр бар. Эми пайгамбар алейхиссалам жалпы адам затына өрнөк. Жалпы адам заты, мусулманга эмес, мусулман, кафир бүт барына. Азыр мына кафирлар деле пайгамбарыбызды эң мыкты инсан деп этираф кылган. Көптөгөн кафирлар бар, профессорлор бар, пайгамбарыбызды эң мыкты адам деп таналган адамдар бар. Бирок пайгамбар жалпы адамга өрнөк. Бирок пайгамбардан ким пайда алат? Ким пайда алат пайгамбардан? Ким пайгамбарды ээрчийт десе, кийинки аятта Алла таала айтат: "Лиман кана яржуллаха вал яумал ахир." Ким Аллахтан үмүт кылса, Аллахтан ахиретте үмүт кылса, жана ахиретте үмүт кылса, жана Алланы көп эстесе, ушул адамдар гана пайгамбарды өрнөк кыла алат. Ошолор гана пайгамбардын накшы кадамында жүрө алат деп атат. Демек, үч нерсени айтты. Биринчи, лиман кана яржуллах. Ким Аллахтан үмүт кылса, ошол адам пайгамбардын артынан жүрө алат. Ким Аллахтан үмүт кыла албаса, жүрө албайт. Мына Ахзаб урушунда не болду? Мунафиктер, эки жүздүүлөр үмүт кылган жок Аллахтан. Үмүт кылбастан ар түрлүү шултоолорду айтып, качканга аракет кылышты. Үйүмдө эч ким жок, бала чакам калды, малым калды, башка болду, ооруп калдым деп ар деке шултоодо айтып, качканга аракет кылды. Себеби анын Аллахтан болгон үмүтү жок эле. Демек, пайгамбардын жолуну, пайгамбарды ээрчитиген адамдын биринчи немеси сыпаты экен? Руджу илаллах. Аллахтан үмүт кылат. Яржу миналлах. Аллахтан үмүт кылат. Лиман кана яржуллах. Биринчиси экен? Алладан үмүт кылыш керек. Алладан: Аллахым, мен сабыр кыламын, ушуга чыдаймын, ахиретте ушулардын баарынын соогун сенен аламын, сенин дидарыңды көрөмүн, пайгамбарды көрөмүн, пайгамбарыма чогуу боломун деген үмүтү бар адам
ошол гана адам Аллах пайгамбарды ээрчийт дейт. Ошол адам пайгамбарды ээрчийт, ошол адам үчүн пайгамбар усвай хасана, чыныгы үлгү. Ал эми ахиретке ишенбесе, үмүт кылбаса, ал адамдарга пайгамбар үлгү боло албайт. Лиман кана яржуллах вал яумал ахир. Экинчиси экен ахиреттен үмүт кылган адам. Ахиретке ишенип, ахиреттен үмүт кылган адам, иншалла буну соогуну Аллахтын астында ахиретте алам деген адам үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам өтө чоң өрнөк, өтө чоң үлгү. Ва закараллаха касира. Үчүнчүсү жана Аллахны көп эстеген адамдар. Аллахны көп эстеген адамдар албетте Аллахны эстегенден кийин сөз пайгамбар алейхиссаламды ээрчийт. Себеби Аллахны эстөө бизди мажбур кылат пайгамбар ээрчүүгө. Пайгамбарды таштап коюп Аллахны эстей албайбыз биз. Пайгамбар алейхиссалам таштап Аллахны эстей албайбыз. Себеби пайгамбарыбыз имандын жүзү. Ла илаха иллаллах Мухаммад Расулуллах. Ошол ла илаха иллаллахга жетишүү бир гана жол экен, Мухаммад Расулуллах жол менен. Ошол үчүн ва закараллаха касира, Аллахны көп эстеш керек. Аллахны көп эстөө пайгамбарды эстөөгө мажбур кылат. Пайгамбардын жолу менен гана биз Аллах таалага жетишебиз. Пайгамбарыбыздын жолу менен гана Аллахны табабыз. Ошол үчүн ва закараллаха касира. Ошол үчүн уламалар айтат, имам Бухари рахматуллахи алейхи китепте айтат, бабта куллу мути'ин лиллах ва хува закир. Куллу мути'ин лиллах ва хува закир. Ар бир баш ийген адам, Аллахтын өкүмү менен жашаган адам ва хува закир дейт. Зикр бил калб болот, бил лисан болот. Зикр бил калб, бил лисан деген тил менен зикр кылабыз. Ла илаха иллаллах, субханаллах, Аллаху акбар, Куран, зикр, салават, истигфар, баардыгы зикр булар. Экинчиси бил калб, жүрөк менен эстөө. Аллахны эстөө, Аллахны сагынуу, Аллахны сүйүү, Аллага болгон мухаббат, Алладан үмүт кылуу, мына ушулардын баардыгы зикир болуп эсептелет. Sen qayerде болбосоң, зикир кыла бересиң. Көчөдө жүрөсүң, талаада жүрөсүң, дыйкансың, ишиң менен алексиң, мал карап атасың. Жүрөгүңдө Аллах турса, болду, сен негизин Аллахнын досусуң. Сен закараллаха касира, Аллахны көп эстеген адам болосуң. Иншалла ушундай адамга пайгамбар алейхиссалам усвай хасана, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ага эмне болот экен? Чыныгы үлгү болот. Демек, жөнөкөй адамга эмес, пайгамбар улуу зат, улуу муаллим, пайгамбардан үлгү алатыган адамдардын биринчи шарты неме экен? Яржуллах. Алладан үмүт кылыш керек. Баарыны таштап үмүттү бир гана Аллага коюш керек. Экинчиси ахиретте үмүт кылыш керек. Үчүнчү Аллахны көп зикир кылыш керек. Мына ушундай адамдар болсо, мына ушундай адамдарга Аллахтын пайгамбары үлгү болуп эсептелет. Лакад кана лакум фи расулиллах усватун хасана liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakarallaha kaseera. Demek üç neseni aytты. Ошон үчүн хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ал-иман нисфан. Нисфун шукр ва нисфун сабр. Иман экиге бөлүнөт, жарымы сабыр, жарымы шүгүр деген. Ошон үчүн имандын да такасасы сабыр кылуу, Аллахтан үмүт кылуу. Ушу сыфаттардын баары пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламда болгон. Ушу менен пайгамбарга жакындайбыз, үлгү. Ошол эле зат өзү дагы Аллага жакындаган зат, ушундай сыфатта болгон. Пайгамбарыбыз ар дайым үмүттү Алладан койгон. Үмүтүн үзгөн эмес. Кур'ан-ы Керимде Аллах субхanahu ва таала ла тайасу мин раухиллах дейт. Иннаху ла яясу мин раухиллах илля ал-каумул кафирун. Аллахнын рахматынан үмүтүңөр үзбөгүлө. Аллахнын рахматынан бир гана кафирлар үмүтүн үзөт деген. Ошон үчүн мусулман канчалык күнөөкөр болсун, канчалык чоң күнөөкөр кылса дагы Алладан үмүтүн үзбеш керек. Алла боорукер, кечиримдүү зат, иншалла тоба кылса тобасын кабыл кылат. Демек, мусулмандын биринчи Аллага жакындайтыган кадамы үмүт менен жакындайбыз. Биз үмүт менен жашайбыз, үмүт менен ахиретке аракет кылабыз. Алла Таала мени кечирет иншалла. Алла Таалам чоң макам берет деген үмүттөр менен биз жашап келебиз. Ошол бизди алдыга ынтылганга, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламды ээрчигенге түрткү себеп болот. Ошон үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям дагы үмүт менен жашаган, ахиретке ишенгендердин башында пайгамбарыбыз турат. Ва закараллаха касира, пайгамбарыбыз ар дайым Алланы зикир кылган. Язкуруллаха фи кулли ахяни хадисте келет. Ар дайым Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям зикир кылган. Ошон үчүн таратканадан чыккандан кийин дагы астагфируллах деген уламалар айтат. Эмнеге истигфар айтты десе, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ошол зикир лисани болбой калган үчүн ошого эмне кылды? Астагфируллах деген сөз айткан дейт. Гуфранака деген сөз айтылган хадисте келет. Гуфранака деп айткан. Демек, не болду? Адам баласы пайгамбарга үлгү болом десе, пайгамбардын жолу болуш керек. Ал пайгамбарыбыздын жолу ар дайым Алланы эстеген, үмүттү Аллага койгон.
Ahiretke işengen. Oşon üçin Allah subhanahu wa taala paygambardın jolun joldogondorgo dagы uşul makamды nasip kılat. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem biz üçün en çoğ ülgü, muallim. Rasulullah'a jetiştin jolu, ittiba kılıştın jolu meneken ümit kılıp Allah'dan, ahiretten ümit kılıp, jana köp zikir kılıp. Andan keyingi ayatda Allah subhanahu wa taala musulmanda beyan etat: "Velemma ra'al mu'minunal ahzab qalu haza ma wa'adana Allahu ve rasuluhu." Jana mu'minlar oşol jamaatlardı, kafirlardın, düşmanlardın askerlerin görgöndö aytıştı: "Haza ma wa'adana Allahu ve rasuluhu." Mana uşul bizge Allah jana peygamber vada kılgan nerse uşul dedi. Ve sadakallahu ve rasuluhu. Jana Allah, Allah'ın Resulü çın aytdı, aytkanı çın dedi. Ve ma zadahum illa imanan ve taslima. Uşul bolğon okuya alardın imanını jana teslimini küçöйtü deydi. İmanını jana baş iýüsünü küçöйtü deydi. Demek Allah subhanahu wa taala musulmanlar aytpat. Agaça enge ahvalda kafirlar aytkan: "Ve iz yekulul munafiqun vellezina fi kulubihim marazun ma wa'adana Allah ve rasuluhu illa gurura." Gördüňärmi? "Ve iz qalat ta'ifatun minhum ya ahla Yasrib la muqama lekum farji'u ve yesta'zinu fariqun minhumun nabiyya yequluna inna buyutana awra ve ma hiye bi'awra yuriduna illa firara." Bu bardy kafirlardyň okuyasy, munafiqlardyň okuyasy. Emi Allah taala aytdy, munafiqlar oşogon jok musulmanlar. Üzürün aytkan jok, şıltoo aytkan jok, qaytkan jok, paýgambar aytkan wadasy jok, jalgan degen jok. Belkim alар ahzab, bayağı çoň jamaatlary görgöndö, askerlerdi görgöndö, uruşga kelgen düşmandary görgöndö, qalu haza ma wa'adana Allahu ve rasuluhu. Korkpay aytışdy. Paýgambarыбыз Allah wada kılgan nerse uşul eken, uşul jamaat eken, uşular menen biz uruşabız, uşular menen biz jihad kılabız, köreşebiz. Dinimiz saktayız dep ne kılıştı? Özlerine vada berişti. Qalu ma haza ma wa'adana Allah ve rasuluhu. Ve sadakallahu ve rasuluhu. Jana Allah arkasından etiraf kılıştı. Allah dagın, Allah'ın peygamberi dagı aytkan sözü çin. Jalgany jok, bary çin ekenini etiraf kılıştı. Ve ma zadahum illa imana ve taslima. Alardı bu okuya imanlarını küçöktü. Munafıklar, korkoktor, başkalar ne oldu? Arka kaçıp gitti. İmanı çok boğunca kıynaldı, kıcalat oldu, korktu. Alemi musulmanlardan ne oldu? İmanı küçöydü. Alarda imanı küçöydü. Ve ma zadahum illa imana ve taslima. İmanı da küçöydü. Cennet teslim. Teslim degen başiyu degen söz. Teslim degen başiyu degen söz. Allah ne kıldı? İmanı da küçöydü. Özlerini tapşırdı, razı oldu. Allah Taala muşun neşeni bizge nasip kılıptır. Biz uşular menen köreşebiz. Eger ölüp ketsek şahit ketebiz, ölüp kalsak dinimizi saktayбыз dep ne oldu? İman taqdyrga razı boluşdu. İman jana taqdyrga razı boluşdu. Oşoň üçin eň çoň makam teslim, ýoksam riza bil qadar. Taqdyrga razı boluşluk eň çoň makam. Eň çoň makam taqdyrga razı boluşluk. Bular kimge nasip kıla berbeýdi? Sahabalarga Allah subhanahu wa taala şol çoň makam nasip kılgan. Oşonu olar aytıştı ve ma zadahum illa imana ve taslima. Alardın nesi imanı küçöydü, jana taslim, taqdyrga bolgan razılığı ne küçöydü beken boldu. Taqdyrga razı boluşluk eň çoň makam, awliyalardyň dagın içindeki makamlaryň içindeki eň çoň makamı taslim, riza. Rizaga, Allah'ın taqdyrga razı boluşluk. Bul ahyry kele turgan makam bolot. Asta kelet bul. Kilerbeyt. Başında bari kıcırat bola beret. Ar kim özünün yaşosuna razı bolboy, nalı beret, kıcırat bola beret, şikayet kıla beret. Anan bar Allah subhanahu wa taala şunday bir makam nasip kılat. Al makamda taqdyrga razı bolup kalat. Ne olsa Allah'dan boldu dep razı bolat. Menin kalawım bolboyt, Allah'ın kalawsy bolat. Allah şunu maňa kalady, oşuga men razımyn deydi. Bul makamı riza dep aytylat. Bul öte çoň makam, bundan ötken makam jok. Allah subhanahu wa taala aytýar, bulardy uruşda Allah taala ne kıldı? Alarga uşunday makam berdi. Alar uşunday uruş awalynda, kıyınçylyk awalynda ve ma zadahum illa imanan ve taslima. Alardın imanı küçöydü. Balgan sen imanı küçöydü. Alardın taslim, taqdyrga razı boluşluğu dagın ne küçöydü. Allah'ın taqdyry eken uşul bizge nasip kılıptır dep ne bayagyny bolup atkan okuyanı tüz toora kabul alıştı. Süýüngen awalda kabul alıştı. Demek musulman balası egerde taqdyrda yazılgan bolsa bola turgan nersege taslim kılış gerek. Razı boluş gerek. Oşoga bekem turuş gerek.
Эки жүзү болбош керек, коркок болбош керек, арка чегинбеш керек. Иман таказа кылган нерсе, дин таказа кылган нерсеге талап кылган болсо, ошого ар дайым тик туруп, бекем турганга аракет кылыш керек. Буну тасаббут деп айтылат. Ат-тасаббут, бекем туруу. Мунафиктер бекем турган жок, эки жүзүлөр бекем турган жок, мусулмандар бекем турду. Ошон үчүн Аллах субханаху ва таала алардын жүрөгүндө бейпилчилик, рахат, тынчтык болду. Элдин баары кыжалат болуп жүргөндө, булар кыжалат болбостон сүйүнгөн абалында бул окуяны кабыл алып алды. Мына ошону Алла таала мактап атат. وَلَمَّا رَأَى الْمُؤْمِنُونَ الْأَحْزَابَ قَالُوا هَذَا مَا وَعَدَنَا اللَّهُ وَرَسُولُهُ وَصَدَقَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ وَمَا زَادَهُمْ إِلَّا إِيمَانًا وَتَسْلِيمًا. Жана мусулмандар ошол кафирлардын жамааттарын көргөндө айтышты, мына ушул Аллахнын расулу бизге ваада кылган нерсе. Аллах жана расулу чындыкты айтты. Алар ушул окуялардын иманын жана тагдырга болгон ишенимини күчөйттү дейт. Андан кийинки аятта Аллах субханаху ва таала дагы мусулмандарды мактап атат. Минал муъминина риджалун садaqu ма ахадуллаха алейхи. Фаминхум ман қада нахбah ва минхум ман янтазир ва ма баддалу табдила. Бул ажайып аят. Аллах субханаху ва таала ушинтип мусулмандарды өзгөчө сахабаларды мактаган. Минал муъминина риджалун. Мусулмандардын арасында ушундай эркектери бар, мыкты эркектери бар. Садaqu ма ахадуллаха алейхи. Адам Аллах менен кылган уадасыны чындыкка чыгарды. Аллах менен кылган уадасыны аткарды деген сөз. Мусулмандардын ичинде чынык эркектер не кылды? Аллах менен кылган уадасыны аткарды. Ва минхум ман қада нахба. Алардын ичинде кээ-бирлери жанын берди. Уадасын аткарып, жанын берди. Ва минхум ман янтазир. Кээ-бирлери ошол жан бергенди күтүп турат. Ва ма баддалу табдила. Алар өзгөрткөн жок. Алар ойлоруну, кыялдарыны, ниеттерини өзгөрткөн жок дейт. Бул аятта дагы Аллах субханаху ва таала ошол өзүнүн сүйүктүү сахабаларын мактап атат. Минал муъминина риджалун дегенден беринде мусулмандар ичинде дагы эркек адамдар бар деп атат. Риджал эркек деп айтылат. Мыкты эркектер бар. Алар Аллах менен болгон уадасын аткарды дейт. Аллах менен болгон уадасын аткарды дейт. Уламалар айтат, бул мусулмандарга түшкөн окуя, бул Ахзабта да болгон, ошол эле учурда Ухудта да болгон, башка учурларда да болгон. Ухудта Бадр урушунда бир сахаба катышпай калат. Назыр ибн Анас, Анас ибн Маликтин авасы Назыр ибн Анас катышпай калат. Катышпай калып айтат, эми бир ушундай маарака болсо, уруш болуп калса, мен Аллага вада кылам, мен кандай согушканымды Аллага көрсөтөм дейт. Аллахтын астында кандай күчтүү жихад кылам, ошол жихадымды, урушумду мен көрсөтөмүн деп Аллага вада кылат. Назыр ибн Анас разияллаху анху. Анас ибн Назыр экен, Анас ибн Назыр разияллаху анху ушунду вада кылат. Вада кылгандан кийин Ухуд урушу болот. Ухудта аябай каттуу эмне кылат, урушат. Жихадка кирип урушуп, көптөгөн жерлерден жаракат алып акыр шахид болот. Ошол вадасын аткарып, сөзүнө туруп шахид болот. Ошол учурда Аллах субханаху ва таала ушул аяттарды түшүргөн. Ушуга байланыштуу, Ахзабга байланыштуу аяттарда минал муъминина риджалун садaqu ма ахадуллах алейхи. Мусулмандардын арасында кээ бир эркектер бар, алар Аллах менен кылган уадасын аткарды дейт. Аллах вада берди, дагы бир ушундай мүмкүнчүлүк болсо мен колдон чыгарбаймын. Мен Аллах үчүн жанымды бергенге даярмын деди. Айтканындай эмне болду? Аллах үчүн, дин үчүн күрөштү, акыры жанын берип, шахид болду. Мына ушуну Аллах субханаху ва таала булар эркектер деп мактап атат. Минал муъминина риджалун садaqu ма ахадуллах алейхи. Мусулмандардын арасында кээ бир эркектер бар, алар Аллах менен кылган уадасыны аягына чыгарды. Фаминхум ман қада нахба. Нахба деген назыр деген манасы. Ким назыр кылган болсо, ниет кылган болсо, ошол алардын ичинде кээ бирлери назырыны, ниетин аткарды дейт. Мисалы Анас ибн Назыр разияллаху анху назар кылды, аткарды, шахид болду. Ва минхум ман янтазир. Кээ бирлери күтүп турат дейт. Качан дагы бир мүмкүнчүлүк болсо, ошол жерде мен өзүмдү көрсөтөмүн. Аллахтын астында дин үчүн күрөшкөнгө даярмын деп өзүнүн ниеттерин не кылды? Көрсөтүп турат. Ва ма баддалу табдила. Алар ойлорун өзгөрткөн жок дейт. Мунафиктар сыяктуу, эки жүз адамдар сыяктуу ойлорун өзгөрткөн жок. Алар ва ма задахум илля иманун таслима. Алардын иманы күчөйгөн сайын күчөйдү, тагдырга ыраазылыгы күчөйгөн сайын күчөйүп бекем болуп кетишти деп атат.
Demek sahabalar neken uruşka çıkkanda dagı Allah üçün çıkkan, Allah üçün uruşkan, Allah üçün şehit bolgan. Oşon üçün mufassirinler faminhum man qada nahbada bil ittifaq mufassirinlerin bardyğı aytat bu şehitlerge aytılgan deydi. Şehitlerge. Aların içinde kebirler özünün nazarını atkardı. Hem şehit olup ketdi. Şehit olup ketdi. Biroq oşol uçurda uşul ayatda şehit bolboy ele bayağı cihat kılıp şehit bolbogonda da gidet var. Cihat'a katışkan, kebirler şehit bolbogon kimler sahabalar dagı buğa giret. Kur'an-ı Kerim'de feminhum men qada nahbahu degende uşul ise ne ulamalar aytat şehit bolbogonda da giret deydi. Misalı Talha ibn Ubaydullah radıyallahu anhu. Talha ibn Ubaydullah radıyallahu anhu ne kılgan? Uhud'da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de korugan. Jağlar jağıp atat. Peygamberin oң tarafı, sol tarafı, astından, arkasından büt barıp kurçap alıp kafirler atqılaganda Talha ibn Ubaydullah Peygamberin oң jağı, sol tarafı, ar jağından ötüp Peygamberimizi korugan. Kolu menen tosup, kolu akırı şal bolup kalgan, iştebey kalgan. Biroq şahit bolgan emes. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytkan, kim tiri şahitli görgüsü kelse Talha'nı görsün degen. Men arada en yanzura ila şehid el-hayy. Basıp жүрген şahitli görgüsü kelse Talha'nı görsüp aytkan, uşunu görsün degen. Oşon üçün alar uruş kılgan, uruşta can bergen deride dagın uşul ayat uruş kılgan, şahit bolbogondur dagın öz içinde kamtıyt. Alar dagın ve minhum men qada nahba degenge kiret. Al sahabalar ne kılıştı? Özünü Allah için canını arnadı, Allah için canını verdi. Ve minhum men yantazir. Aların içinde kebirleri dağın uruş bolsa, oşoga men dayarmın dep dayardığını, iradasını bildirdi. Ve ma baddalu tabdila. Alar o nesini, oyunu, fikrini özgörtken çok deydi. Demek sahabalar vada kıldı, vadasını atkardı. Sahabalar demez, tuğanlar. Negizi Müslümanın bardığı biz Allah men vada kılganbız. Büt barımız Allah menen vada kılganbız. Biroq vadаны unutup kalganbız. İnna Allah ishtara minel mu'minina anfusahum ve amwalahum bi enne lehumul cennet. Bravo. Biz barımız Allah menen vada kılganbız, unutup kalganbız. Sahabalar kılgan vadasını atkargan. Al vada Kur'an-ı Kerim'de Allah Subhanahu ve Taala Maide suresinde aytat. Maide emas, Bakara suresinde eken. Euzubillahimineşşeytanirracim. Em hasibtum en tedhulul cenne ve lemme ye'tikum meselul lezine halav min qablikum messethumul ba'sa ve dharra ve zulzilu hatta yekuler rasul ve lezine amenu ma'hu meta nasrullah ala inne nasrallahi qarib. Mına şu ayette Allah Subhanahu ve Taala aytıyor. Sizler iman keltirsek ele boldu, em bizge sunoo kelbeyt, kıyınçılık kelbeyt de oyloysunarбы? Андай emes dep atat. İman keltirgenden keyin kıyınçılık köbürөөк kelet. Kıyınçılık, maşakkat köbürөөк bolot. Am hasibtum an tadkhulul cenneh. Sizler uşunday ele oňoy ele beýişe girip kalabız da oyloysunarбы? Ve lemme ye'tikum meselul lezine halav min qablikum. Sizlerden aldığınlarının kıyınçılıkları sizlerge kelgen jok. Alarga açkaçılık, kıyınçılıklar keldi. Alar titiredi. Hatta yekuler rasul vellezine amenu ma'hu meta nasrullah. Uşunda katı oval boldu. Peygamber men koşa ergeçkenlerinin bardığı Allah'ın jardamı kaçan kelet dep bakırıp jiberdi. Allah Taala aytdı. Ala inna nasrallahi qarib. Demek bar ubakda kılganbız Allah'ın razını tababım dep anın üçün biz canımızı, malımızı bergenge dayar boluşumuz gerek. Canımız, malımız, nafsımız Allah için kurban kılganga dayar boluş gerek. Sebebi Allah Taala ne vada kılgan. Oşoň üçün iman keltirseň ele beýişe kirip kalbaysın. İman keltirgenden keyin kıyınçılıkları da bolot. Allarga dagы sabır kılış gerek. Oşol kıyınçılıktan keyin adam tandalat. Bul kıyınçılık adamdı ne tazalap tandayt emi. Kim jarayt, kim jarabayt. Kim muhlis Müslüman, kim iki yüzlü münafık. Kim kafir, kim fasık, kim jaman ekeni, ağa ekeni, kara ekendigini mana uşunday okuyalar, bunday meseleler geçip durat. Oşon üçün Allah Subhanahu ve Taala Müslümanlardan üstüne ar türlü avallar alıp kelgen, oşol ahvaldan muhlis kim, münafık kim, kafir kim, iki yüzlü kim bardığını Allah Taala majratıp koygan. Oşon üçün bunday okuya barımızın bazısı kelip kalışı mümkün.
Demek din ушундай нерсе, dinge biz istiqamat menen gana жетишебиz. İstikamat degen bekem turu menen gana biz dini жеңебиz, ansız din жеңилип калышы мүмкүн. Ошон үчүн Allah subhanahu wa taala мактап атат. Алар ушундай адамдар, алар эмне кылды? Allah менен болгон убадаларын аткарды деп атат. Biz dagın özümüzün Allah менен болгон убаданы аткарышыбыз керек. Allah менен каны убадабыз некен? Allah Taala биздин жаныбызды, малыбызды баары сатып алган дейт. Бианна лахумул жанна. Beyiş beremi деп. Beyiş arzan жер эмес тугандар. Beyiş arzan эмес ал. Ол кыйын, эң кымбат нерсеңди берип, анан жетесиң. Жетсең, жетпей калсаң, жетпей каласың. Эң кымбат нерсе бейиштин баасы жок. Бейиштин баасы жок. Анын эч ким сатып ала албайт, баасы жок. Бирок Аллах Таалага ошол эң кымбат нерсеңди берип отуруп, жаны малыңды, мүлкүңдү берип отуруп, анан жетсең, жетесиң, жетпесең, жетпей каласың. Ошон үчүн сахабалар вада кылды, вадасын аткарды. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. Demek алар не кылды? Вадасын аткарды, шахид болгон шахид болду, шахид болгондагы шахиддер өкмөдө Аллах Таала айтты. Талха ибн Убайдуллах разияллаху анху. Ва минхум ман янтазир ва ма баддалу табдила. Демек дин ушундай нерсе кыйынчылык келип калышы мүмкүн тугандар. Анан кээде биз ойлоп калабыз, намаз окуп эле динде жүрсөң эле ишиңдин баардыгы жүрүшүп кетет деп ойлойбуз да. Кыйынчылык келбейт, ишиң жүрүшөт, оң жагынан чыгат, баардыгы эле жакшы болуп кетсе деп ойлойбуз да. Жок. Анан кээде аз-маз кыйынчылык келип калса эле эмне кылабыз? Кыжаат болобуз эми. Намазым кабыл болбой калды окшойт, Алла Таала мени сынап атабы, намаз окусам дагы мындай эмне болуп атат деген суроолор пайда болот. Бул жакшы нерсе эмес. Мусулманга ар дайым ар түрдүү абал келе берет. Намаз окусаң деле акыбал келе берет. Намаз окубасаң деле келе берет. Ал токтобой суноодо жүрөбүз биз. Суноо токтобойт, боло берет. Анын баардыгын өткөндө аракет кылышыбыз керек. Ошонун туура багытта өтүп кеткенге аракет кылышыбыз керек. Сынып калбастан, жыгылып калбастан сыноолордон өтүп кеткенге аракет кылышыбыз керек. Анан намаз окуп эле, 5 бар намаз окусаң эле, тамагың даяр болсо эле сүйүнүп, анан намаз окусаң, кыйынчылык келип калса таштап койсоң, сен мунафиксың анда. Сен рызкы үчүн намаз окуган адамсың сен. Курсагың үчүн намаз окуган адамсың сен. Намаз окугандан кийин, намаз мусулман болгондон кийин эми далилде. Аягынча бекем тур. Далилдеп, ошол кыйынчылык болобу, башкасы болобу баардыгыны сабырдуулук менен жеңсең, анан Аллах субханаху ва таала ошол ма ла айнун раат ва ла узунун самиат ва ла хатара ала калби башар деген бейишини анан Аллах берет. Ошон үчүн дин оңой нерсе эмес, кыйын нерсе, сыноолор, ар түрлүү сыноолор ар тараптан келиши мүмкүн. Анын бир жолу эмне экен? Сабырдуулук менен гана, истикамат менен гана жеңебиз. Алланы көп эстөө менен гана жеңебиз. Ва закараллаха кесира. Андан кийин Аллах субханаху ва таала айтып атат, мындай окуялар эмнеге болот десе, лияжзияллаху садиқина бисидқихим. Алла Таала эмнеге мындай кылат десе, мындай окуяларды берет. Чынчылдарды чынчыл болгон үчүн сыйыны бериш үчүн. Сен чынчыл экенсиң, айткан сөзүңдө садык экенсиң, жалганчы эмессиң деп анын сыйыны бериш үчүн, жана мунафиктерди азапташ үчүн, авятуба алейхим, жааларды тоба кылдырыш үчүн ушундай кылат. Инналлаха кана гафурар рахима. Албетте Аллах кечиримдүү боорукер. Демек, марака болду, газабаттар болду, андан кийин чынчылдар вадасына турду. Аллах эми алардын вадасын аткарат. Аларга айткан вадаларды баарын берет Алла Таала. Ал эми арка чегингендерди, качкандарды, эки жүздүүлөрдү Алла Таала кааласа юазибул мунафикин иншаа ау ятуба алейхим. Кааласа азап берет, кааласа тообасыны кабыл кылат. Бул Аллахтын өзүнүн иши. Вараддаллаху аллазина кафару бигайзихим лам яналу хайра. Эми Ахзабтын акыркы окуяларын Алла Таала айтып атат. Вараддаллаху аллазина кафару бигайзихим. Аллах кафырларды ачуулары менен кайтарды. Лам яналу хайра. Эч бир жакшылыкка жетишкен жок. Ва кафаллаху алмуъмининал китал. Китал урушта Аллах мусулмандар үчүн өзү жетерлик болду. Ва каналлаху кавийян азиза. Аллах күчтүү жана галип. Бул окуя менен Алла Таала акыркы Ахзаб бүтүрүп атат. Вараддаллаху аллазина кафару бигайзихим. Кафырлар Меккеден чыкты 3000 адам, Гатбандан 7000 адам, Бани Курайздан кошулуп отуруп 10 000, 15 000ге чейин адам топтолуп, баардыгы мусулмандарды кичинекей Мадинаны каптап алган эди.
Курчап алган эди. Курчап алып, акыркы биздин мүмкүнчүлүк буларды талкалап жок кылабыз. Булар эми мусулман деген адам жок болот дүйнөдө. Тамырдан булар жок кылабыз деген ниетте келди. Өлтүрүп, малы мүлктөрүн тоноп кетебиз деген ниетте келди. Аллах Таала айтып атат: "Вараддаллаху аллазина кафару бигайзихим." Kafirlарды ачуусу менен кыжарат болгон абалында кайтарды лам яналу хайра. Бир дагы жакшылыкка жетишкен жок. Жеңиш болгон жок, олжого жеткен жок. Мусулмандардын астында кор болуп кайтышты. Кор болуп кайтышты. Ниети башка эле, кайтканда кор болгон абалында, ачуу келген абалында бири-бирини көрсөк, эмне болуп, ачууланып, урушуп, ошондой абалда булар кайтты. Аллах Таала ошону айтып атат: "Вараддаллаху аллазина кафару бигайзихим лам яналу хайра." Кичинекей бир жакшылыкка жетишкен жок. Хайран дагы танбийлеттен кир. Кичинекей, түшүнүңөрбү? Кичинекей жакшылыкка дагы жетишкен жок. Эми бир ине да алган жок мусулмандардан. Кайра алар не болду? 20 күн ороп, ошол жерде кыйналып, ооруп, шамалдарда, шамалда, суукта, курсактары ачкан абалында, кыйналган абалында, жүдөгөн абалында кайтып кетишти. Эчтеке кыла алган жок. Аллах Таала айтат, алар башка ниетте келди, бирок Аллах субханаху таала аларды башка ниетинде кайтарды. Вараддаллаху аллазина кафару бигайзихим лам яналу хайра. Алар кыпынчалык дагы жакшылыкка жеткен жок. وَكَفَاللَّهُ الْمُؤْمِنِينَ الْقِتَالِ. Musulmandarga Allah öz yeterlik boldu deydi. Uruş bolgon jok. Allah subhanahu wa taala musulmandardın ihlasını görüp, Peygamberimizin duasının bereketi menen uruş kılbastan turup Allah Taala özünün junudan lam tarawha körбөгөн ele askerleri menen жеңип койду буларды. Ferişteler geldi, Allah şamaldı jiberdi, şamal kattуу boldu, boron boldu, kumdar ne oldu? Gözlerine tolup ketти, kulaklarına, oğuzlarına kirip ketти, jеген tamaklarga çek kum boldu, ot küybey kaldı, oşontup jüдөp, kakap, kıynalıp 20 günden keyin arka çekenip kaçıp ketişti. Uruş bolgon jok. Allah Taala ошол неmatini eskертип атат. Ve kefallahul mu'mininal qital. Allah musulmanlara öz yeterli boldu deydi. Öz yeterli boldu. Demek musulman üçün en çok tayangan nesebimiz, söýüngen nesebimiz Allah. Allah yeterlik biz üçün inşallah. Allah'a çınığı ihlas bilen dua kılıp Allah'tan sorasak Allah beret. Allah inşallah musulmandardı kafirlerden alda cem kılıp koybaydı. Kafirlara cem kılbaydı. Allah subhanahu wa ta'ala çınığı ihlas kılgan bolsa, muhlisinler çıkıp dua kılgan bolsa, hareket kılgan bolsa, musulmanlarga Allah Taala sözsüz izzatını beret. Oşol izzatını ne bu jerde görsetdi. Ve kafallahul mu'mininal qital. Uruş kılbastan ele Allah Taala öz yeterlik boldu. Musulmanlar özü saktadı. Ve kanallah kaviyyen aziza. Anın sebebi Allah kaviy. Allah güçlü. Allah'ın aslında hiç kim turuşluk bere albaydı. Hiç kim turuşluk bere albaydı. Yani aziz, el-galip. Bardığından müstüm, bardığı müstüm turgan zat. Oşonun üçün Allah turganda başka hiç kim eşliğe kıla albaydı. Oşonun üçün musulmandın en negizgi söýüngönü, tayanganı kim boluş gerek? Allah. Biz kuralga, başka nersege köptügünü söýünüp kalsa da musulmanlar tarihte jеңилip kalgan uçurlar köp bolgan. Oşol üçün bizim neme tayanganыбыз, söýüngönübüz negizgi nerse Allah subhanahu wa taala. Allah'a tayangan adam hiç kaçan jеңилбейт. Sebebi artыбызda Allah turat. Al kanday zat? Ve kanallahu kaviyyen aziza. Al güçlü, jana galip, bardığını jеңип kelүүчү, üstünden turan zat. Andan keyingi ayatda Allah subhanahu wa taala Bani Kurayza'nın Bani Nazir'in okuyasını aytıp atken, Bani Kurayza'nın okuyasını aytıp atken ve anzalellezine zaharuhum min ahli kitab min sayasihim. Jana Allah düşürdü ahli kitaplerden sizlerge karşı jardam bergenleri düşürdü min sayasihim alardın çepterinden ve qadafa fi qulubihim ru'b alardın yüregine korkunuş saldı. Fariqan taqtulun ve ta'siruna fariqa. Bir cemaatini öldürdüңөр, bir cemaat tutkunga aldыңар deydi. Bul okuya balдар Ahzab'da bayağı kafirler bar orap algan şuradan keyin bular ne kıldı? 20 gün uruş bolup kurçabından kıynalgandan kaçıp gitti bular. Kaçıp jönögöndөн keyin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dagın kaytты. Sebebi bir ayga jakın sahabalar Peygamber uyuna bargan emes. Oşol jerde bir jumaga jakın ne kazdı? Handak kazıştı, akop kazıştı. Andan keyin 20 günden aşık muhasara boldu.
Анан алар кеткен кабар келгенден кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям үйүнө барат. Умму Салама энебиздин үйүнө барат. Умму Салама энебиздин үйүнө барганда барып эми кийимин чечкенде сауыт кийимдерине Жабраил алейхиссалам келет. Дехиетел келби разıyallahu anh сүрөтүндө келип айтат: Muhammed deydi sallallahu aleyhi ve sellem. Sen uruş giyimlerini çeşip koydun mu deydi. Biz çeşken yokuz deydi. Ferişteler çeşken yokuz deydi. Degende Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne kılış gerek degende işaret kılat Bani Kurayza'ga. Bani Kurayza'ga işaret kılat. Bani Kurayza'ga barı kıla deydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem oşol zaman elan kılat sahabalarga. Arkasından elan kılat aytat. La tusalluna salat. Sizler asır namazını Bani Kurayza'da okula deydi. Ağaçı okubagıla deydi. Daroo kiyimini kiyet, Peygamberimiz çıgat, sahabaların büt bardığı kayradan Bani Kurayza'ga jönöydü. Bu Bani Kurayza bayağı evreyler, Yahudiler. Bular Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Madine Munawwara köçüp kelgende Madine'de 3 kavim bolgan. Musulmanlar, müşrikler, evreyler. Peygamberimiz büt barın çakırıp, 3 kavim çakırıp, bardığımız bir el bezemli, bir yaşaylık, uruş kılbaylık, anan sırttan Madine'ga bir kol salsa, birbirimizi koruyuluk, yardım bereylik dep muada kılgan. Muada kılgan evreyleri dağı makul degen Yahudiler. Anan uşul jerde baya Ahzab'ta müşrikler kelgende bular ne kılgan? Muadanı buzgan. Muadanı buzup ne kıldı? Min asfelihim. Astından Bani Kurayza ne kıldı? Bani Nazir Peygamberimizge kol saldı da. Bayağı muadanı buzdu. Buzup Müslümanlara karşı uruş kıldı. Oşun üçün ne kıldı? Cebrail aleyhisselam kelip uşul jak işaret kıladı. Anan bular da muadanı buzdu dep anan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabalar menen Bani Kurayza'ya karap jönöydü. Bani Kurayza'ya karap jönögöndө Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in osiyatı asırdı Bani Kurayza'da okugula, okubagala degen hüküm kılgan. Bir gana jetip okugula degen. Sahabalar oşol jerde anan ekiге bölünüp kalgan. Bir cemaat jolda okup bargan. Peygamberimiz maksatı tez yetkile degen asır kaza kılgan bolboyt dep okup bargan. Ekinci cemaat Peygamberimizin hükümü asırdı Bani Kurayza'da okugula dep barıp kaza kılıp okugan. Anan jetkenden keyin Peygamberimizge aytышкан okuyana. Aytkanda Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki tarafka teң tuura kılsыңар degen bir jamandagan emes. Malamat kılgan emes. İçtihadi mesele bolgan bul. İçtihadi mesele bolgan. Bunun dagı çıkan jok, tige de bunun çıkan jok. Demek negizgi maksatı jeti barıp ошол жерде asır okula degen maksatda da boldu, asır okuganlar da boldu. Muna uşul hadislerin ulamalar mujtahidin hüküm çıkargan. Mujtahidin hükmü imma yuhti aw yusib. Je kata bolat, je toora bolat. Toora tapsa 2 sowap, toora emes bolsa 1 sowap alat degen. İçtihat kılgan adam boluş gerek. Çınıgı mujtahidin sebepleri olsa, ошондой adam içtihat kılsa al sowap alat. Kata bolsa dele. Bul jerde dagı mujtahidler içtihat kıldı, sahabalar birös jolda okudu, alarga da Hasan jakşı dedi. Bar okuganlar da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem toora kılsыңар dedi. Anan kıskası ошентип sahabalardın bardığı Bani Kurayza'ga barışat. Bargandan keyin al jerde Peygamberimiz kelgen bu kılatdagın nemeler Yahudilerin büt bardığı kılağa bayağı melesine çeptin işe kirip alışat. Çeptin артына kirip alışat. Çoğun çeptere kilet dagın ошол жерде turup kalışat. 25 gün sahabalar muhasara kılat. 25 gün ошол жерде sırtından turat, alıstan atışıp koyuşat, tirileri arkalı, emeler arkalı, jağlar melen, birok katı uruş bolboyt. 25 gün degenden keyin anan bular ne bolot? Kıynalgandan ne kılabız dep, suluk kılaylık dep, ошол вакыттагы Aus nemenin kabilanın çoğu Abu Lubaba degen sahabany Peygamberden suranışat bize kelip ketsin dep. Madine Munawwarada Peygamber kelgenge çeyin iki çoğun cemaat bardı. Hazraç, Aus. Arap'tın kabilası. Hazraç bu bayağı Bani Nazir menen Bani Qaynuqa menen dost bolat. Aus Bani Kurayza menen dost bolat. Bani Kurayza menen dost bolat. Anan oşo dost bolgan sebepti Peygamberimizge ortadan çıkılaylı dep çakırat. Abu Lubaba barat süйлөшөт. Anan Peygamberimiz niyetini aytat. Anan bu atqa kaçış jok degen aytat. Anan qaytıp kelet. Qaytıp kelgenden keyin Yahudiler ne kılışını bilbey, anan bulardın çoğu Ka'b ibn Asad ne kılat? Yahudilerin barın toplaydı. Bunlar 600-700'e yakın adam buladı. Top bardığını. Anan aytat. Birinci sizlerge 3 sunuş kılam deydi. Oşo üçörü bir kabul kıla deydi. Birincisi bu peygamber hak deydi. Çınıgı peygamber bizim kitapta, Tavrat'ta bu kelgen sıfatların büt barı var deydi. Biz ne kılaylık? Bunun peygamber ekenini tanıalıp Müslüman bolaylık deydi. Degendarlar hiç kaçan biz Müslüman bolbayız. Biz özümüzün dinimizde Yahudiler dinini berbeyt dep gömbeyt.
Анда экинчиси, анда өз колубуз менен балдарыбызды, аялдарыбызды өлтүрөлүк дагы уруш кылайлык дейт. Ким өлсө өлүп кетти, өлбөгөн өзүнүн жанын сактап калсын дейт. Балдарыбыз, аялдарыбыз мусулмандардан колунда калгандан көрө биз аны өлтүрүп салайлык дейт. Бул деле туура эмес дейт. Муну кабыл кылбайбыз. Кантип өзүбүздүн балдарыбызды өзүбүз өлтүрөбүз? Буга даяр эмеспиз дейт. Үчүнчү сунушу, анда айтат, эмне кылайлык? Ямус сабт күнү, ишемби күнү уруш кылабыз дейт. Себеби ишемби күнү уруш кылсак, булар бизди күтпөйт. Себеби мусулмандар билет, ямус сабт күнү биз ыйык күн, кафирлар баягы яхудилер уруш кылбайт. Ошон үчүн бизден күтпөгөн учурда гафлетте биз аларга кол салайлык дейт. Дегенде айтат, биздеги ыйык күн болсо уруш кылган болбойт, урушпайбыз дейт. Урушпайбыз дейт. Үч сунуш да кабыл кылбайт. Кабыл кылбагандан кийин анда айтат, анда биз эмне кылабыз? Кол көтөрөбүз, урушпайбыз, чечимди Аллага тапшырабыз дейт. Себеби унутуп тура бербейбиз. 25 күн болуп атат, 1 айга жакындап калды. Тамак аш азык келбей калды, кыйналып кеттик. Эмне кылышын билбей калганда анан булар айтат, сунуш кылат булар. Айтат, бизге чечим кылсын, бирок Аус кабиласынан бирөөбүз чечим кылсын дейт. Себеби Аус менен булардын достугу бар да. Ошон үчүн ушундай кылсын дейт. Себеби буга чейин Байну Кайнуканы чечимини ким кылган? Хазрач. Хазрачтын башчысы Абдуллах ибн Убай мунафик болот. Ал чечим кылганда пайгамбарга келип ортомчу болуп айткан: "Я Расулаллах, ушуларды жилап атан куу берейлик, кууп салайлык" дегенде пайгамбарыбыз бир төөгө эмне басса, ошону жүктөп кесин деп чыгарып берген. Анан ошондой ниетте булар дагы Аус дагы бизге жардам берет, биздин эски досторубуз деп, анан Аус кабиласынан бирөө чечим кылсын дейт. Ушул сунуш келет пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Аус кабиласынын башчысы Хазрат Муазды чакырат. Саад ибн Муазды чакырат. Саад ибн Муазды чакырат. Саад ибн Муаз разияллаху анху ошол Хандакта мына желкесине ок тийген эле. Жарадар болгон эле. Жара алып, ок тийип, кыйналып калган учур болот. Анан аны алып келишет. Алып келгенде "Куму ли саййидикум" дейт, тургула дейт, баягы кыйналып ооруп аткан адамга. Анан болгон окуяны айтып, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Сага калды, сен булардын файсаласын, чечимин чыгар" дейт. Биринчи мусулмандардан сурайт: "Разысыңарбы?" дейт. Мусулмандар разы дейт. Тигилер болсо биз сунуш кылганбыз, разыбыз дейт. Анан Саад ибн Муаз разияллаху анху аябай катуу чечим алат. Чечим кылат, тарыхта калган чечим. Айтат, булардын ошол бизге каршы урушкандарын бүт баарыны өлтүргүлө дейт. Өлтүргүлө дейт. Анан балдарыны, кыздарын туткунга алгыла дейт. Аялдарын чыгарып туткунга алгыла, урушка жарайтыгандардын баардыгын өлтүргүлө дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Жет асмандын ээси болгон Аллахтын өкүмү менен өкүм кылдым" дейт. Саат. Аллахтын дагы калоосу ушундай эле дейт. Анан буларды баягы убаданы бузган үчүн буларды өлтүрүп салынат. Анан аялдары туткунга келет. Ошол учурду Аллах субханаху ва таала Кур'анда баяндап атат: "Ва анзалаллазина захарухум мин ахлил китаб мин саясихим". Көрдүңөрбү? Захарухум жардам берген. Ахли китаптен кафирларга жардам бергендерди Алла таалам түшүрдү мин саясихим. Саяси деген сөз кыланы айтат. Чеп. Түшүнүңөрбү? Баягы илгери чеп болгондо бүт бардыгы. Чептеринен Алла таалам аларды түшүрдү жерге. Түшүрдү. Ва qazafa fi qulubihim ar-ra'b. Алардын жүрөгүнө коркуу салды. Fariqan taqtulun. Алардын бир жамаатын өлтүрдүңөр. Ва fariq muta'siruna fariqa. Экинчи жамаатын туткунга алдыңар дейт. Урушка жарагандардын бардыгын өлтүртүп, калганын эмне кылдыңар? Туткунга алдыңар деди. Андан кийин эмне болду? Ва awrasakum arzahum wa diyarahum wa amwalahum wa arzan lam tatauha wa kana Allahu ala kulli shay'in qadir. Кийинки аятта Алла таала айтып атат: "Ва awrasakum arzahum". Аллах силерге мирас кылып берди алардын жерлерини. Алардын жерлерини, алардын үйлөрүнү, алардын байлыктарыны. Ва arzan lam tatauha. Жана силер басып бара элек жерлери да Аллах силерге берди мирас кылып. Ва kana Allahu ala kulli shay'in qadir. Аллах барлык нерсеге кадыр дейт. Анан эмне кылды? Мусулмандар ошонтип Бани Курайзаны басып алып, ошол жердеги жер, ошол жердеги байлык бүт бардыгы мусулмандардын колуна өттү. Мусулмандарды жок кылабыз деди эле. Алар эмне болду? Бир дагы жакшылыкка жеткен жок. Алар кайтты. Лам яналу хайран. Ал эми мусулмандарга толук ошол жердеги айылдын бүт бардыгыны, байлыгыны, ошол жерди, үйлөрдүн бардыгыны Аллах субханаху ва таала мирас кылып берди. Мына ошол нематты Алла таала айтып атат: "Ва awrasakum arzahum". Алардын жерлерини, алардын үйлөрүнү, дияр, алардын малы мүлктөрүнү. "Ва arzan lam tatauha". Бул келечекте.
Келечекте дагы ушундай жерлер бар, аларга силер басып бара элексиңер, аларды дагы Аллах силерге мирас кылып берди dedi. Бул Хайбар. Хайбар кийин уруш болот, Хайбардын жеринде мусулмандар алат. Андан кийин дагы көптөгөн жерлерде мусулмандар алган. Ошону айтып атат, Аллах Таалам бир аз чыдап койдуңар, бир аз сабырдуу кылдыңар, ошонун берекети менен силерге келечекте дагы силер басып бара элек, көрө элек жерлерди дагы Аллах силерге эмне кылды дейт? Мирас кылып берди дейт. Ва арзан лам татауха ва кана Аллах ala kulli şeyin qadira. Allah bardıq nesege qadir deydi. Allah bardıq nesege qadir deydi. Mına uşuntip ne oldu? Bani Nazir, Bani Qurayza büt bardığı talqalarım çok boldu. Alardan qalğandары oşol Haybarga barıp yaşap kaldı. Al jerden keyin Hazrat Umar radhiyallahu anhu al jerden dağları quvup çıqqan. Akhrijul Arab Yahud min Jaziratul Arab degenden alardan da quvup çıqqan. Jeri jok bolup qalğan, ahırında kayra kelip azыр mına эми başımıza musibat bolup turat. Demek ne oldu? Musulmanların üstüne her türlü ahval kelet. Her türlü ahval kelet. İman keltirseň ele boldu. Nanın tayar, çayın tayar, orbaysın, başka boysun degen masele emes. Oruda bolot, açkada kalasın, kıynalasın, her türlü ahvallar bolot. Oşolordun içinden tandalып musulmanlar Allah'a jakınday giret. Oşol uçurda sabırдуулuk menen, Allah'ını köstөө menen, jana Allah'dan ümit kılуу menen gana biz bu ahvallardan çygabız. Eğer Allah'ını unutup koysak, ümitimiz özgörgen bolsak, anda biz bu ahvallardan çıga alбай kalabız. Oşon üçün bu okuyalada negatifi maksat musulmanların başında bir tüyüşlük gelse, masale gelse, anı yarjullah, Allah'dan ümit kıluu, ahiretke iman keltirip ümit kıluu, ve zekarallaha kesira. Şu üç sıfat menen biz bu ahvallardan çıkan hareket kılabız. Mına uşul negatifi bizge sabak. Allah subhanahu wa taala barıza Kur'an okuğanga, Kur'an amal kılğanga tawfik bersin. Subhanakallahumma bihamdika, eşhedü en la ilahe illa ent, nestağfiruke ve netubu ileyk.